Ha, akagwe kagwire, akagwe kagwire bantu mwe omu disiturikiti ya Ntungamo henyini. Ee, omu disiturikiti ya Ntungamo akagwe kagwire karengyesereza. Mbwenu omushaija nawe kuri kagiire aha murimo yaaza kukora zaaba omu bwire bwa shaaha nka ina n'ekicweka itaano aho. Akwata akapiki, akapiki kamuhitsya haihi n'eka arugaho. Akapiki ko kagumizamu waija n'ebigyere. Tapu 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 ahika oweye. Hati omu kuhika oweye kuza kukadirisa ati kukaata aha dirisa ahurira haine ori omu nju ye, edirisa eya kishengye kye ahurira haine omuntu ori omu nju ye, aine omukazi we bariyo ariyo naarya ebintu. Yes alright amaziina ni MC Masheko kandi program n'ekiboozi nka buriijo aha Rwinkore Media TV. Mwebare kubayo, mwebare guma nimutuwokinga kandi mwebare kuguma mazima eki nimusubscribinga nimusharinga. Eki murikukora n'eky'amaani nimbagambira nti muhamize aho mutakarugaho kandi ekyo n'ekintu kirungi munonga munonga. Puroguraamu egi banywani baitu aba Jestic Technical Services nibo barikututeekamu akasente. Abo nibashangwa omuri Mbarara kandi nibakora aha bya tails n'amaizi. Waaba nobyenda nibabaasa kubikutereereza ebyo, nibo barikubikoraho. Bateerere ahari 07 8 356 99 94 obaase kuba noogamba nabo kandi bakuheereze obuheereza bwabo. Akagwe kagwire, akagwe kagwire bantu mwe. Omu disiturikiti ya Ntungamo henyini. Omu disiturikiti ya Ntungamo akago kagwire karengyesereza. Mbwenu abantu baba bari aho, reka ndekure ekiboozi tugyende. Abantu baba bari aho omu disiturikiti ya Ntungamo aha kicweka nk'oku orikukimanya oku mukuba mutwire omu seero. Hati harugayo omutaka omwe aija afurukirayo. Omutaka abaire naaruga sayidi za Isingiro okwe, afurukire okwo omu ba munywani wangye omweshongozi Nice Boy ningira ak'ebicweka by'okwe niwe arikuruga Isingiro niwe twagikwasize. Mbwenu ku aruga okwe aija afurukire afurukira Ntungamo. Omu kwija aija aine abaishiki babiri baine n'aka bakuru baineho akaana kato k'emyaka nk'eshatu ena. Mbwenu ku bahikire aho, hati omwishiki omukuru ku abaire ahwairemu nk'esande, omwishiki omukuru ashwerwa. Na n'ogwo ondiijo omuto obaire amukuratiire nawe abaire ari mukuru yaakuzire. Mbwenu nk'oku orikushanga omukuru abaire ari omu myaka nka 26, hati ogwo ondiijo kandi aine nka 23 aho. Baine akaana kato na ishebo babaire bataine nyina, nyina bakafa bakiri bato munonga munonga. So mbwenu ku bahikire aho, hati omukuru abona omutsigazi aho ashwerwa. Omukuru ku aheza kushwerwa, mbwenu biza omwe biza omwe omutsigazi nawe ahagabwa haine omutsigazi aha aha kicweka areeba ogwo omuto. Amureeba amureeba amwitira eriisho amureeba amutandika kumutsigura. Atsigura amwetorooza amwekiika oku amwekiika oku amwekiika oku amwekiika oku. Omwishiki atandika kugonda mpora mpora nk'oku orikumanya abaishiki. Mbwenu ku atandikire kugonda amubuuza ati kwonka shi ati omwana akaana aka akato ati n'akooha? Omwishiki amugira ati, Aa, ati akaana akato aka, ati aka n'aka mukuru wangye ogwo oshwirwe. Ati mbwenu aka yaamuzaire ati kwonka mbwenu, ati mbwenu shi ati ati nituza kugira tuta ati ka ngambe niinyenda amazima kutwara obe omukazi wangye. Omwishiki ati ati naaza kukireeba ati kwonka nabwo tikiine nshonga ati omwana kasita naasigara na taata, ati taata niwe arikuguma nawe, ati mbwenu shi yaakatoorora itwe tukiri bato, maama itwe akafa akiri muto tukiri bato, yaatoorora ati reero kaasha ogu, ati nawe naaba amwine naamworora naagira. Omutsigazi ati, ati ekyo tikiine nshonga. Omutsigazi aba ari omuntu aineho akasente ke. Omutsigazi abizamu abireeba agira ati, agira ati, agira ati kare, ati irooko okigambeho na sho, ati reero nyowe ati omanye ngu mazima ninteekwa kukutwara. Ah! Omwishiki azamu abizamu abibazabazamu abibazabazamu abi, aa omwishiki ati aa, agira ati kandigeyo. Kwonka omu kurugayo kwona arugayo omutima guri nk'ogutenzire agira ati, agira ati, bimushobera. Mbwenu kwonka finally arugayo aija ashwerwa omutsigazi. Kwonka omutsigazi yaaheza esaano nk'ibiri ati manya ati niinyenda kutaaha omuka, omutsigazi abaire naakorera omu tawuni, ati manya ati niinyenda kutaaha omuka, ataaha agira ati atakitaaha amarayo ebiro nka bishatu aija akiba yaaheza esande nk'emwe ati niinyenda kugaruka omuka amarayo ebiro nka bitaano. Akimara akiija yaaba hariho esaano nk'ibiri ataaha ati nyowe niinyenda kugaruka kuza kureebaho omuka. Habire hari ahantu hatari hare munonga, ahantu ahu barikukutwariraho nk'enkumi nk'ishatu zonka. Mbwenu bizooma burikumanya naataaha narugayo kwonka omutsigazi ahabwire ngu abe atakutuura muka, we arikuba ayebeereire aha murimo. Obumwe akimanya ngu omukazi hati ebiro ebi tariyo agiire owaabo nawe ayegumirayo okwo aha murimo araarayo aije omu wiikendi. Bityo mbwenu hati akagwa ahi kagwereire naaha. Beitu tibakumanya tindikubura kuramutsya banywani beitu aba Semanda Phone Solutions abo nibashangwa aha omu BNK kandi aha omuri omu rurembo orwa Mbarara baine amasimu marungi gyenda oshopinge nabo amasimu ninga orikwenda kugura esimu gyenda ogure nabo esimu baine esimu nungi munonga munonga baine obuheereza burungi baasa kuba nobateereraho aha namba eya ziro mushanju itaano munaana bina ikumi na munaana bitaano munaana obaase kuba nokwatagana nabo. Akagwa ahi kagwereire n'aha. Hati omushaija agambira omukazi amugira ati mbwenu hati ati wiiki egi ati maneja aizire ahu turikukora aha murimo ati mbwenu ati haine purojekiti ezi turiyo nituza kutandika Arua ati nayo ni buranki ya kampani egi ei ndimu ati mbwenu turiyo nituza kutandika Arua ati nimbaasa kumara esande nk'ibiri ninga nk'ishatu ntakagarukire aha. Omukazi ati, Ee, ati, ati ekyo tikiine nshonga. Ati ninkutegyereza ati ahu oraizire hoona ati kasita ninkimanya ngu nooba ori aha murimo. Omushaija ati kare, oriya ati kare. Hati omukazi ku aheza ateerera omwishiki aheza ateerera ishe, amweta haza manya ati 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 omushaija owangye ati hati yangira ngu naaza kumara esaano nk'ishatu atakiija n'okwija. Ngu ee, ee. Ishe arugayo kuriya ayeyizira ayeyizira ow'omuhara. Hati ku aija ow'omuhara, we kunu omushaija kuriya ku ahikire hagira ebyamwetagisa kuba aine kuri kuza kuza kuri aha buranki hagira ebyamwetagisaho. Hati ebimwetagisa empapura ebimwe abibaire biri omuka. Mbwenu omushaija oriya we ishe ku aizire, yaahika naaza omuka, yaaba omu mwabazo, hati yaabyama, mbwenu omushaija nawe kuri kaagiire aha murimo yaaza kukora, zaaba omu bwire bwa shaaha nka ina n'ekicweka itaano aho. Akwata akapiki, akapiki kamuhitsya haihi n'eka, arugaho. Akapiki ko kagumizamu we aija n'ebigyere. Tapu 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 ahika oweye. Hati omu kuhika oweye kuza kukandirisa ati kukatandirisa ah! Ahurira haine ori omu nju ye, edirisa eya kishengye kye ahurira haine omuntu ori omu nju ye, aine omukazi we, bariyo niba ariyo naarya ebintu. Ariyo naarya ebintu. Omushaija ayekanga ayebuuza, ogu nooha ombeereire omu nju? Ashuuma, ayeta omutaka owa rubaju, ayeta ondiijo, oriya nawe ayetaho ondiijo, ateereraho abandi banywani be nka bashatu esimu. Manya bairukanga baija, beetooroora enju. Ku beetooroire enju, ahurira omushaija ariyo naate ari aha mukazi we pikiti nkwite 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 nkwite. Ebuuza ogu nooha ombeereire aha mukazi nooha? Nooha ogu oriyo nankwanira omukazi ashoberwa. Hati ku aheza akwata orwigi rwe, orwigi rwire rwine oku orikurabya oti omukono ahaiguru, okaihayo oti akakondo omunda okakaihayo oti. So arabya yaata omukono akakondo akaihayo mpora atagambire. Akakondo ku akaihiremu orwigi arusindika mpora. Hati n'abataka bariya baija mpora nabo baija bamukuratiire bakushooba mpora bakurubata mpora. Bagira bati beekuba bataaha omu kishengye ky'omushaija mpora. Obwo guba omwirima, bari omu bari abu bariyo nibakora ekikorwa kyabo omu mwirima. Hati ku babaire bari aho omushaija akwata agira ati aha kisiika, ahika naataho rayiti ngu tai! Hati bari omu bariya babaire bataireho bati bari omuri burangiti beeshwekire aha mutwe, hati omushaija ku ataireho rayiti, oijuka ishe ishe abaire ari aha abaire ari aha muhara, abaire ari aha muhara. Hati omushaija ku ataireho rayiti, Hati omuka omushi nanka omushaija abuuza abuuza omukazi mbwenu abuuza omuhara ati hati shi eh ati right shi akagwe kwebiri kwebiriihaho obwo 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 abataka bemereire aho babahurikiize bo bari omuri burangiti yaabo bari omu kusindika ekintu kyabo bari omu kusi bari omu kusindika content bari omu kusindika content hati ori omubuuza ati hati shi right akagwe kwebiriihaho ah. Omushaija ati, ah, kanoshusha oti naagabwa ngiireho. Hati omushaija amugira ati, ah, ati neeba yaakweba kwi yaakweba eihaho, ati okwijukana buriya nabwe obu twabaire tukiri kamwengye, ati okwijukana nabwe ngu eka yaakwebire eihaho, ati kuza kugira kuheza kukora ebintu, ati waashanga ogitsigireho, ati kandi t'omurundi gw'okubanza, obwo baba obwo bariya babahuriire bo babeesirize. Hati ku aherize omushaija ahurira obusungu bwarenga, akwata ati burangiti agibashuukuura aha ati. Omushaija aruga agira ati, agira ati, agira ati, ekwatsa ekirangiti aza kugira ati, Aa ekibanja tibakisika bakiihaho. Bashanga omushaija ariyo naakwana omuhara. Omushaija ashoberwa agira ati, Hati niinyenda ongambire eki nikibaho kita? Okanshaba ebintu naabikujugira, wanshaba buri kimwe naakikuha, naashwera omukazi wangye. Mbwenu kandi hati hoona buzima okuratira muhara waawe wenyini? Hoona buzima abataka ngu aka n'akagwe ngu aga n'amahano, ngu omushaija kushwera omuhara, ngu eki shi kitandikire ryari? Hati omushaija aijuka weeza aijuka ati obwire obu omukazi abaire naataaha akamara esande akamara ebiro bingahi? Nikyoreka ebi nibyo abaire naaba arimu. Mbwenu ku hariyo omushaija ku bamubaire kandi bamanya ngu nitwenda otugambire iwe okitandikire ota kugira ngu oruge kuri oije oze omu abataka bakumutakisa ngu oije oze omu kitanda kya muka waawe ogaruke nangwa tiwabyamamu n'omuntu ondiijo obyame na muhara waawe hoona shi wamweza tobikora owaawe. Omushaija abagira ati kugamba amazima ati nyowe Obworo nibwo bwambaireho kare enyima nkainemu amabanja ga banka. Hati nasharamu nagira nti omwishiki ogu kagyende ashwerwe ntunge ebintu by'okujuga ebi baranjugira abe aribyo nashashura nk'amabanja. Hati kwonka tikugira ngu kuza kugira ngu ashwerwe ngu akaba akiri omwishiki. Ngwe haa hati nk'omukazi wangye hati tukaba twatandikire kare hati ahakuba n'omwana ow'omuka n'oweye. Hati akaana akato akari omuka ak'emyaka engahi hati nako n'akeye nikwo twaba nigwo mujigiijo gwaitu nigwo mujigiijo gwaitu ogu twazigaizire. Abataka bagwe akagwe aho aho omuri Ntungamo aho. Mbwenu bantu mwe ebintu nk'ebi abamwe nimubihurira mubireeba, abamwe nimubihurira abandi bo nibabireeba live obugwe nibugwa. So kwonka mwegyendesereze ebintu nk'ebyo. Omushaija ku oraabe waakura, waakura. Abakazi baijwire ensi. Otari hoona buzima otari kizibu. Abakazi baijwire omu nsi omu. Abandi nibeetambatambuza, abandi bakadiba bari bari aha memore, n'abandi bari omu mabaara bari omu bari nkahi. Hoona obure omuntu weena ou waabona okagira oti reka ntware ogwo reka abe ariwe naakozesa. Ozaare omwana waawe omworore omukuze. Still ogaruke ogaruke ogarukye ogarukye aha mwana waawe? Huh? Ebintu nk'ebyo mubyegyendesereze munonga munonga. Beitu mwebare kuguma nimuwokinga puroguraamu Ekiboozi na MC Mashweko kandi mwebare okutukunda, mwebare okuturemeraho. Abankore videography na nkore photography kandi abo nibakugambira ngu bakureteire obuheereza obwa obw'okukuteera ebishushani ninga shi kukwata vidiyo waaba oine omukoro gwona nooshwera, noohingira, noogaitwa, birthday parties, emikoro yoona nibaba nibagikwatira kimwe mbwenu bahikirire kandi obaase kuba nookora nabo. Bateerere aha namba ya 075229 00 emwe obaase kuba noogamba nabo kandi otungye obuheereza obwo iwe oine omukoro gwona ninga shi iwe orikwenda ebishushani. Mbwenu iwe ori ahari Nkore Media ogyekuumireho, guma ogyekuumireho otakagirugaho. Munywani wangye, ebirungi n'ebisa nibishangwa ahari Nkore Media TV, gumaho otakarugaho.